Naimbag nga bigat, aldaw, malam, kan review amin kakabsat, siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo, dito'y programa tayo naimbag adamag. Naimbag adamag amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo iti daytoy apanawen. Ni Apo Jesus, tiag bendisyon, itin tayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Kakabsat, intayo nga denggan, ti kanta ni Pastor Rolly, ti Diyos ket ayat.
Agyamanak Pastor Rolly, tinapintas unay nga kantam iti daytoy nga rabii. Ket kakabsat, kahit kuyo nga kablawan iti daytoy nga aldaw, da kayo amamin ngagbuybuya, iti daytoy nga oras, itin tayo pa nagkararag, ket kayat kong kablawan, dagiti amin ngagkasangay, iti daytoy nga lawas, iti uno, ni Lemesha Gardenas, ken Jemshel R. Narvasa, ken kastamot, into no Jess, ket ni Auntie Lea Amor Antonio, ken kastamot into no 12, Dalara Claudia G. Reyes, ket ni Apo Diyos kuma, iti agbendisyon, kadagiti amin ngagkasangay, iti daytoy nga lawas, iti bulan, iti Mayo. Ken kastamot nga kablawak, dagiti amin ngagselebrar, iti anibersaryo, iti kalaysayo. Ket ni Apo Diyos kuma, iti mangipaay, iti nawadwad atawan, iti biyagyo nga gasawa. Ket kakabsat, daki amin ngagbuybuyay tangal daw, ket ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kada kayom amin. Ket tagkararag tayo, nagimbag kaunay o Apo, iti daytoy nga oras, intiin kami panagdayaw ken panagkararag. Bendisyonam dagiti amin ngagkasangay o Apo, iti daytoy nga lawas. Ket sika o Apo, iti mangipaay, iti nasayaat, akaradkad kadakwadam amin. Ken kastamot, na bendisyonam kadi o Apo, dagiti agselebrar, iti anibersaryo ti kalaysada. Ken bendisyonam kadi Apo, dagiti amin nga anak mo, ngagbuya iti daytoy nga rabii. Madaydayaw ka, o Apo mi nga Hesu Kristo. Amen. Kakabsat, tinaimbag damag ket masarakan, iti surat ni San Mateo, kapitulo 10 ken maysa, versikulo 20 ken siyam, ket kastoy iti may basa, iti naimbag damag Biblia. Alain nyo ti sangul ko, ket agsursuro kayo kanyak. Masarakan agsipod ta naimaken na pakumbabaak, ket masarakan yun to ti inana. Ya po Diyos nagbendisyon, iti panakaybasa, da iti paset, tinasantuan as surat. Kakabsat, may isang ipaganitgat ni Apo Hesu Kristo, ket masapol nga agsursuro tayo, kadagiti adal na. Taisuna, iti naimbag ang maestro, nga isu nga daydayawan tayo. Gunana, agsursuro kayo. Gapot at tarigagay ni Apo tayo nga Hesu Kristo, ket agsursuro tayo amin. Isu nga imbili na ako na agsursuro kayo. Ket mamatiak nga dun dagiti nasursuro tayo, baboon iti surat, iti naimbaga damag, iti Biblia kakabsat. Ken kadagiti adu, apapastor, diakonesa, naglabas kada kayo, kadagiti uneg iti iglesia yo. Ti sursuro adu ti agayat, ken mangdayaw iti kinaimbag na. Adu dagiti mamasirib, apaset iti pamilya. Ket ngarud Apo, ket dayta iti pagyamanan tayo. Ngem ti sursuro, kakabsat, ket masapul na met, akakuyog na, iti panagpamati, iti Diyos. Saan ko nga maikat daytoy pamati. Gapot adu dagiti makalipat, no isuda ket nakasursuron. Ngem adumat dagiti tao di kakunada nga saan da nga masapol iti pamati. Adulata dagiti nga tattao nga no adun dagiti nasursuro da ket malipatan dan iti inda pa nagpamati iti Dios. Ket ni Apo Hesu Kristo kuma iti pagsursuruan tayo kakabsat. Awan iti sabali nga mangisuro kada tayo no di ket ni Apo tayo nga Hesu Kristo laong. Tat isuro na ti kinayma ken ti kinapakumbaba. Takunana dito ipaset na santo na surat nga isu nga ni basa kakabsat, agsursuro kayo kanyak tasyak na imaak ken napakumbabaak. Tati isuro na ti pamati iti Dios. Tati isursuro nga awan iti pamati ket awan iti nasayaat a pataudan na. Gapu Apo nga iti daytoy kakabsat nga dagiti saan nga nasayaat nga pataudan dagiti awan ti sursuro na ti kinaagom, kinatangsit, kinasaor, panagtakaw, panagpapatay ken dadumapay.
dagiti banag, nga aramiden ti tao, nga awan ti sursuro kenkwana. Kiso nga masapol nga agpaisuro tayo ken ni Apo tayong Hesukristo. Ken may sapay, kakabsat, dahil sa ludsod ka dati amin, iti dahito yung rabi, apay ta agsursuro tayo. Et katisong bat na, tapno umirot ti pamati tayo ken Apo tayong Hesukristo. Ken kastamot, masarakan tayo iti inana. Amoyo kalpasan iti panagbasa iti Biblia, iti rabiman, iti aldaw, kaya nagsimbong iti panaturog tayo, nagsayat iti panaginana tayo, nagsayat iti panagbangon tayo, nga no, iti rabi iti Sabado, kaya mabuyayo, ken mangiganyo, tinaimbag adamag, ikat addan iti nasayaat, nga panaginana kakabsat, makainana tayo nasayaat. Gaputa, kunana dito ipasit tinasaon taman na surat, makasarak kayo ito tinana, maipaay kadagiti kararwayo. Ket no makasursuro tayo analaing, awanton iti makabalin ang mga lilaw kada tayo. Agtultuloy tayo nga agserbi ka ni Apo Hesukristo. Ket aduman dagiti umay ang mamasirib nga mamaestro iti Biblia, ket saan tayo ang malilaw, gaputan nakasursuro tayon kakabsat. Ket nyapay, iti apay ng agsursuro tayo, tapno bumaknang tayo iti pamati. Dayta kakabsat. Iti sungbat, iti dayto ya sa ludsod, no apay ng agsursuro tayo. Ket nga rod kakabsat, itultuloy tayo kuma, iti agbasa, ken nagdengeg iti sasao iti Dios, ket utuban tayo na imbag no anya iti kayat nga sawen iti agdama abiyag kakabsat. Ya Apo Dios ko iti agbendisyon kada tayo iti daytoy nga oras. Ket kakabsat, kalpasan na daytoy nga Sabado, ket addapay iti tallo nga Sabado apan nagkikita tayo ditoy na imbag adamag. Ket itapay laong, ket agyaman na kada kayo amin, akanayon, ngagbuya, ket nagdingeg iti naimbag adamag. Ni Apo Dios kuma, iti agbendisyon kada kayo amin, saan da kayo amalipatan. Kanayon, akadwa kayo kadagiti karkararagmi. Siya, tingutek nga asawa ni Janice, ket anak mi ni Precious, ket karkaragan da kayo. Ni Apo Dios kuma, iti agbendisyon kada tayo iti daytoy nga rabi. Ket kakabsat, sakbay nga kararag tayo, kantaon tayo daytoy nga kanta, amok ti Diyos, di naktubay bayan, ken amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, di naktubay bayan. Amok ti Diyos, di naktubay bayan. No agbyagak anasantuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, di naktubay bayan. Amok ti Diyos, sungbatan nam kararag ko. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. No agbyagak anasantuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Agkararag tayo, naindaklan, ken man nakabalin nga Diyos, daydayawan da kay, ti dayto yung rabi, ken nagyaman kami ken kawapo, gapo iti panakasursuro mi ken ka, babon ka digiti sasaom, iti naimbag, adamag Biblia. Agyaman kami ken kawapo, iti kanayon na panangaywan, ken panangidalan mo kada kami, ken uray pa, iti panangilisim kada kami, iti peggad ken saksakit.
Agyaman kami ken ka o Dios, iti kanayo na panangisalakan mo kada kami kadagiti managdakdakes. Ket daytoy nga rabi, agyaman kami o Apo iti nasantuan nga presensyam, iti daytoy nga oras bendisyonam kadi, iti tunggal maysa nga nakadwak o Apo iti daytoy nga naimbaga damag. Kamatalik mi ken ka iti biag mi o Apo. Ket bendisyonam kaditi nasyon mi nga Pilipinas, ikamatalik mi o Apo iti iti panagpipili iti daytoy nga bulan kang rananay inton Mayo 9 o Apo ket mapili kadi iti umisu nga mangidaulo kada kami iti daytoy nga nasyon mi. Bendisyonam o Apo dagiti amin nga botante kay kamatalik mi ken kati salunatda ken yadayom isu dayti peggad. Kita Apo Dios bendisyonam kadi iti amin nga kakabsat mi nga dadya balasi tao dagiti agtatrabaho nga OFW ken dagiti misyonaryo nga isuday iti mangiwarnak iti naimbaga damag akas kada Pastor Ros Rapanot iti Korea kad iti Dubai da Pastor Nat Letana ken dagiti amin na pastor sa jay Apo ken uray pay iti Madrid Spain dagiti kamkamong o Apo ni Pastor Abad ken Pastor Leo Alvaro ijay London. Kaya tamami nga nasantuan, ikamatalik mi ken ka dagitoy nga misyonaryo nga mangiwaragawag iti nasantuan anagan mo. Yaday misuda ka diti peggad. Kaya ikamatalik mi ken ka o Apo dagiti amin na kamkamang mi iti Iglesia United Methodist Church, bendisyonam dagiti negosyo da, bendisyonam dagiti pamilya ken trabaho daw Apo. Ket ama nga nasantuan, bendisyonam ipatay mo kaditi manakabalnimam kadagiti addaan iti sagubanit iti daytoy nga rabi arakupom kadi isuda ket umimbag da o Dios kadagiti saksakit da. Wenno mami nga nasantuan, bendisyonam kadi daytoy nga rabi sapay kumata makainan na kami anasayaat. Ikamatalik mi nga rod ken ka o Dios iti income pa na ginana ket tunubigat makabangon kami anasayat ket itultuloy mi tagdaydayaw ken ka ket dagiti kararag ken dawat mi babon tinagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat ket sapay kuma ta inton bigat itultuloy tayo itagdayaw ken Apo Dios ta Domingo manen inton bigat.